Si Akashvani Itanagar Ziro hokala siro ka Apatani program atami malim bali siro nunu ka pejapa puilu koni mita patodo. Siro ka puilu kolin si pura yamu. East Siang District hoka Techi alo hoka yamu yala muko ho Lok Sabha MP Tapir Gao, MLA Ninong Ering ho East Siang ka Deputy Commissioner Tai Tagu molu Kora Circle ka Sido Lemba hoka kahala. Soka yamu yaje kone ururu pemi kapala lurula. Meje mai kone atami dero mi bila ho teko malang molu mi bila menyabene hala lukodo. Kami ho MLA Ninong Ering DC mi lula government kedali hokala nena bikindo ne heka atami binyado palula. Hera luko lubala. Nyang kwa kone akha ko batin jerang yamu yala kamuko ho meje mai kola abuje une ketola. Bakin Patin General Hospital ho admit matola treatment mi malado hala lukola. Hodiri pachi nuna yalo yala mate kone heka atang mi kaka kendo ko hala ludola lukodo. Viksit Bharat Sankalp Yatra program mika Itanagar hoka musune Tuesday alo Itanagar ho mala. Saka occasion mika muko ho Itanagar ka Deputy Commissioner IAS Talo Potom IEV gari mi flag off mabila. Ho gari hu harla Itanagar la Naharlagun ka abuje lemba atang mi hari harsola hanne hala. Program mi kamuko ho ne ne na sisi loi pamuto kula dokuno ho ne mina mukindo ne heka atami screen ho documentaries pa kakila mate. Ho abuje kamugo atami department hebila. Ho ponsa ponsa scheme hokela bigo atamalami bila. Ho capital ka DC ponsa ponsa scheme ke beneficiaries mi bila. Ujjwala Yojana ke beneficiaries atami gas cylinder, stove saka atami bila. Ho saka Viksit Bharat Sankalp Yatra hu aline alo ho twin capital ka lemba atang ho Seva Aapke Dwar camp mika muli ho bila mukindo hala lukodo. Namsai District ka Mahadevpur Lekang ho EAC office building mi Deputy Chief Minister Chowna Mein Tuesday alo ho muko bila. Simi ka muko laka muko ho Deputy Chief Minister soka kamala ka danami lula government he ne ka mina mudo pa bitola done heka atami ano aya mabudola office ho dula kami miu atam pater hempe dopa ayapa mabidopa lobene hala lukodo. Harapa molo bala district administration mi Namsai district ho ne jaga ho na ayapa mala Namsai mi development mi agala muko hopa jaga donya done heka atami aya kakado palula. Arunachal Eastern ka economic hub pa dokene nuko pahala. Harapa mo district administration mi lubala malanja department atang ho e-office mi dodoko pamutote hala lubene la lukodo. Si Akashvani Itanagar Ziro hokela tapalado. Union Health Ministry hu hospital pa guideline issue mala. Lokola ICU hoka atu sanemi miu ano achila dodo jalo pa ICU ho admit mi mala kima. Mo mi ICU ho atu te mahala ache boka uru atang molo mi lukodo pa likindo hala. ICU hoka atu sane ho discharge masane mi lukola. Hukna organ apo ura daka gene he ayama pali done. Ho huna miko ke organ lasi do pamala medical condition loda pali done. Hemisu ICU ho atila kinso done hala lukola, simika lukone si Dubai la Canada ho ke expert ho nikha hela pulye tatuka tu dopaka dukone physician molu guideline mi bila mene hala lukodo. Country ho niti paka COVID case ane 2,200 ado hala. Ho Health Ministry hu lukola country ho sisi 4,360 hu COVID doli mi getola dunya du. Ho miu yangwe hu COVID doli achila seneko hala lukodo. Sero katanu pui luko sana ham kane.